Лудшо-влаклан пӧлек. У тунемме идалык тӱҥалме да грамотностьым шукемдыме тӱнямбал кече вашеш Чавайн лӱмеш книгагудышто олмыктымо паша деч вара технический литератур пӧлка омсажым почын. Тыгак шанче пашаеҥ-влакын кабинетышт почылтын. У пӧлкам мемнан съёмочный группына аклен. Сентябрь тӱҥалтыште книгагудышто кажне ийын почмо омса кечым эртарат. Тунам экскурсий ден ончер-влак лиедат, эше грамотность нерген каласкалат. Но ик эн вучымо да куанле татше уэмдыме пӧлкам почмаш, очыни. Тений олмыктымо паша деч вара технический литератур пӧлка уэш лудшо-влакым вашлияш ямде. Так как это отдел, где находится естественно... Тиде пӧлкаште естественно-научный да технический литератур аралалтеш. Сандене ме утларакше хай-тек, скандинавский стильлан эҥертенна. Тиде пӧлкаште улшо книга-влак стильлан келшен толшаш улыт. Сандене ме динамический тӱсым, кандым ойыренна. Эше ик ойыртем, лудшына-влак книгам шке гыч налын лудын кертыт. Тыгак кок арнялан мӧҥгӧ налаш, а жап огеш сите гын, тудым шуяш лиеш. К тому же... Технический литератур пӧлкам шукертак почыныт. Кугу олмыктымо паша тымарте лийын огыл. Сандене пашалан пижын, ончыч пӧлемын дизайнжым вашталтеныт, чиялтеныт, тулым ешареныт. Ынде тыште йӧнанрак да волгыдырак лийын. В нашем фонде более 12 тысяч книг. Тиде фондышто 12 тӱжем утла савыктыш аралалтеш. Лудшына-влак кажне книгам лудын кертыт. Тыгак тыштак изирак ончерлан верым йӧнештаренна. Кумылан-влакын пашаштым вераҥден кертына. Кызыт, мутлан, шкенан пашаеҥнан бисер гычын ыштыме ӱзгарже-влакым луктынна. Тыгак эше кок книга ончерлан посна верым ыштенна. Кызыт, мутлан, креативный индустрий дене йодмашан книгам вераҥденна. Также мы сделали... Вес куанле вашталтыш шанче пашаеҥ-влакын кабинетышт почылтын. Тудо тошто корпусын кумшо пачашыштыже верланен. Совет жапыште тыште тыгай пӧлка лийын улмаш. Вара тиде верыштак книга палате верланен. Кызыт илышын йодмыжым шотыш налын, мондалтше кабинетлан кокымшо шӱлышым пуэныт. Смысл этого кабинета читального зала в том, чтобы... Тиде кабинет ученый, шымлызе, туныктышо-влаклан шанче пашам шып верыште вӱдаш йӧнештаралтын. Тыште тыгак книга фондым ончен кертыт. Библиотека тиде шып вер манме шонымаш кызыт йоҥылыш. Сандене книга гудылаште тихий зона-влак почылтыт, а мемнан библиотекыште шанче пашаеҥ-влакын кабинетыш тыгай верыш савырна. Шанче статьям, монографийым возаш келшыше вер. Тений Сергей Чавайн лӱмеш книгагудылан 145 ий. Кугу мероприятийым декабрьлан палемденыт, а нине кок кабинет-влак кугу дате вашеш сай пӧлек улыт. Чылажат 217-ше ийыште лудмо рӱдер гыч тӱҥалын, вара калыкле литератур залым шотыш конденыт. 213-ше ийыште конференц-залым, 230-шыште краеведений пӧлкам ачаленыт. Ӱмаште сымыкте шотышто уэмдыме пӧлка омсажым почын. А тений технический литератур пӧлка да шанчыеҥ-влакын кабинетышт. Пашаеҥ-влак ӱшанат, ончыкыжым нине вер-влак калыкын ик эн йӧратыме верышкышт савырнат.